Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini saya akan menjelaskan tentang apa itu amar ma'ruf nahi munkar. Dari Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbihi, wa dzalika adhaful iman." Barang siapa dari kalian melihat kemunkaran, ubahlah dengan tangannya. Jika tidak bisa, ubahlah dengan lisannya. Jika tidak bisa, ingkarilah dengan hatinya, dan itu merupakan selemah-lemahnya iman. Orang yang mendiamkan diri terhadap perbuatan munkar tanpa mencegahnya, kata Nabi, umpama setan yang bisu. Sebab melihat kemunkaran tidak dicegah kemunkaran tersebut. Kemunkaran yang harus dicegah tidak hanya melihat kepada kemunkaran adanya tempat-tempat munkar yang di hadapan mata, karena mungkin mereka ada tempat sendiri atau tidak ada. Bukan hanya itu, munkar yang perlu untuk dicegah, akan tetapi kemunkaran yang di dalam ada di rumah kita, kemunkaran yang ada dalam anak didik kita, hal-hal yang munkar kita punya kuasa di situ untuk mencegah kemunkarannya dilakukan oleh orang-orang yang nafkahnya dan tanggung jawabnya adalah wajib ke atas kita. Oleh sebab itu, mencegah kemunkaran dengan kekuatan, dengan kekuasaan adalah masing-masing mengikut kedudukan yang Allah tempatkan padanya. Kalau dia seorang penguasa, maka hendaklah gunakan kuasanya untuk mencegah pada kemunkaran. Kalau dia seorang CEO, maka gunakan jabatannya untuk mencegah kemunkaran kepada syarikatnya daripada ribanya, daripada muamalahnya dengan zalim kepada orang lain. Kalau dia sebagai seorang jual beli, cegahlah kemunkaran daripada jual beli dengan cara yang makar, yang tidak sah. Kalau dia seorang ayah, cegahlah kemunkaran dengan kekuasaan sebagai seorang ayah kepada anak atau suami kepada istri, dan begitu seterusnya menggunakan kuasa tidak terhadap kepada kuasa kepada kepemimpinan secara umum. Akan tetapi, kuasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikuti kedudukan orang itu yang boleh menggunakan kuasanya pada tempat yang ditempatkan oleh Allah, harta di rumahnya, tangga sendiri. Maka dia adalah seorang pemimpin yang berkuasa kepada ahli keluarganya dan wajib mencegah kemunkaran di tempatnya sendiri atau di keluarganya sendiri. Ingin mencegah kemunkaran dengan kuasa, mencegah kemunkaran dengan lisan, jadi dengan menyampaikan, dengan menasihati, dengan hikmah, dengan dalil, dan mencegah dengan hati. Bila mana tidak mampu mencegah dengan lisan, maka gunakan hati, yaitu apa? Dengan menjauhkan diri daripada orang-orang yang munkar. Bukan kita syekh duduk diam, kita hadir juga sama di situ. Ketika kemungkinan bila mana kita hadir di tempat orang-orang yang munkar, dan kita pun diam ketika orang melakukan kemunkaran. Oleh sebab itu, dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang ahlul kitab melalui lisan Nabi Daud dan juga Nabi Isa putra Maryam, yakni orang-orang ahlul kitab dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui lisan Nabi Daud, melalui lisan Nabi Isa alaihi wasallam. Apa sebabnya? Sebab mereka orang-orang ahlul kitab tidak mencegah kemunkaran yang berlaku di hadapan mereka. Mereka diam, ulamanya diam, ustadznya diam, maka dilaknatlah ustadz itu. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala disebabkan melihat benda yang munkar dan dia diam melihat kemunkaran tersebut. Oleh sebab itu, dalam Al-Quranul Karim Allah menyebutkan tentang laknat Allah kepada golongan Bani Israel melalui lisan Nabi Daud dan Nabi Isa, sebab melihat kemunkaran diibaratkan kemunkaran itu terjadi. Kurang-kurangnya gunakan kekuatan dengan lisan ataupun dengan hati. Allah ini adalah benda munkar, maka angkatlah kemungkaran
kemunkaran ini, yakni dengan doa, dengan diam meninggalkan tempat yang berlaku kemunkaran, dan bukan berkongsi dengan kemunkaran, menyaksikan sambil diam tanpa mencegah kepada kemunkaran tersebut. Demikian kiranya yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf jika ada salah kata yang terucap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.